Ketua DPRD Jawa Barat Ine Purwadewi berharap seluruh pasangan bupati dan wali kota di Jawa Barat selalu menjaga integritas dan bersinergi dengan pemerintah provinsi dan pusat. Hal tersebut diungkapkan seusai mendampingi Gubernur Jawa Barat dalam pelantikan 6 pasangan bupati dan wali kota di Gedung Merdeka Bandung. Pelantikan 6 pasangan bupati dan wali kota di Jawa Barat diawali dengan historical walk dari Hotel Savoy Homan ke Gedung Merdeka Bandung. Mereka pun disambut kesenian lengser, tarian, mojang jajaka, dan paskibraka. Enam pasangan bupati dan wali kota tersebut akan memimpin Kota Bandung, Kabupaten Bandung Barat, Kabupaten Purwakarta, Kota Sukabumi, Kabupaten Sumedang, dan Kota Bekasi. Mereka dilantik di hadapan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, Ketua DPRD Jawa Barat Ine Purwadewi, Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Agung Budi Marioto, Pangdam Tiga Siliwangi Mayjen TNI Besar Harto Karyawan, dan Sekretaris Daerah Jawa Barat Iwa Karniwa. Pasca pelantikan, Ketua DPRD Jabar Ine Purwadewi Sundari berharap para kepala daerah tersebut bisa menjaga integritas dan bersinergi dengan pemerintah Jawa Barat dan pusat. Mengucapkan selamat kepada Bupati Wali Kota yang hari ini dilantik oleh Pak Gubernur Jawa Barat. Semoga ke depan dalam memimpin daerahnya masing-masing sukses, bisa amanah, dan tentunya mewujudkan harapan masyarakat di Kabupaten Kota yang ini. DPRD Provinsi Jawa Barat tentunya mendukung kemajuan daerah-daerah yang ada di seluruh Jawa Barat. Kemajuan daerah, 6 daerah yang hari ini tentunya pimpinannya dilantik, kepala daerahnya dilantik. Apabila mereka sukses, mereka berhasil, tentunya juga akan mewujudkan Jawa Barat yang tentunya menjadi provinsi yang terdepan di Indonesia. Ine pun berpesan agar wali kota dan bupati yang dilantik bekerja dengan sebaik-baiknya untuk mewujudkan Jawa Barat sebagai provinsi yang terdepan. Budi Hartati, Yuwana Kurniawan, Bandung TV.